Masuak buek lah. Gadih paja tadi ang kan? Iyo, gadih. Oh, nak tolong deh. Ndak. Ba tu? Ndak level awak tu. Ah, soal gaya mantiak lah sabara dah. Alah, pai lah. Pai lah. Ah, angkat. Kamera. Manah dari tadi tu. Jam bara hari, alun nyo pulang. Bini lai, karajo maleh. Alok ka alok. Kan? Amak, amak. Duo 50 dah. Tak ado, Mak. Kan 50. Tak ado, Mak. Pilih-pilih dah. Tak ado pitih. Kan kami bercinta, Mak. Tak ado pitih banyak, Mak. Bayar tu. Utang, utang apo, Mak? Apo utang, utang? Apo setengah tu, Mak? Tak ado lah, apo buka ini dah. Pek lah, cari, cari apo? Cari ado, nah. Tak ado pitih, Mak. Nah, kan dak jual pek, Mak. Ambil bana lah. Tak ado, nak. Tak ado, Mak. Nah, pai lah jalan pitih pek urang ni. Assalamualaikum, Teh. Waalaikumsalam. Surang se Teh Manong, ah. Anak ma? Anak alun pulang lai dah. Siang alun pulang lai dah. Acuak mode ko kah? Eh, lai. Lah agak 20 umua anak Teh ndak? Iyo, tar tu. Carilah bini lai. Lai nyabuik-nyabuik anak bini, pi lun jodoh lun basobok lai dah. Oi, pas bana ngah. Wak ado lah anak padusi lah sekitar 18 lah umua. Kok jodohan ba? Partamo se nak urang ni duo se. Ah, iyo di partamo tu ndak. Beko kalau di jodoh-jodoh ndak saragaknyo beko. Iyo. Hari awak buek hari encak? Iyo, Lasa lah. Hari Lasa lah ndak? Wak tunggu santa wak bawo anak wak ka rumah etek ndak? Adeh. Itu suak kecek etek wak baliak deh. Ah, deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, elok bana sih, Bang. Sinan lah elok. Mancaliak Honda tu, ah, kana urang, ah. Di jalan tu ka mato. Eh, jalan pakai kaki, Bang. Mangko yo Honda tu elok, mancaliak jalan tu. Lah, nanti kuso ndak pandai Honda lai dah. Ganti rugi, Bang, ah, sakik kaki ah, patah, ah. Dak ado dah pitih dah. Kaki cak tu dah, aku nubek dah. Eh, baguno ko, Bang, capek lah, Bang, ganti, ah. Sakik kaki ah, Bang, ah. Bendak, pai dah, ya. Lakang pai kan? Angkat. Kurang aja paja tadi, sudah nyantak den, ndak nyo tolong lai dah, cik. Sok biar lah. Gadih paja tadi ang kan? Iyo, gadih. Oh, nak tolong deh. Ndak. Ba tu? Ndak level awak tu. Ah, soal gaya mantiak lah sabara dah. Alah, pai lah. Pai lah. Ah, angkat. Eh, ma anak gadih ni? Pulang-pulang lah jam bara hari. Ka bajodoh ah. Ah. Oi, tu ah. Manga ko lah nyo sinan. Oi, di siko anak gadih apak. Lamo apak mancari di manga siko. Tadi nyantak di urang. Merah kaki ah. Nyantak di urang tadi. Nyo nan namo tangguang jawek dah. Ah, pakai Honda urang. Pakai Honda putiah. Eh, buruak urang. Bisuak awak cari kan ndak tangguang jawek. Lapor ka polisi urang model tu deh. Bialah, ndak ka dapek jodoh lah, paja mantak tadi dah. Ah, bisuak pai dek Pak suak deh. Ka ma dah? Ka rumah kawan Pak ado paralu arisan. Eh, arisan manga lah, pai-pai lah, gadang. Yo, pai lah. Yo, ado anak gagah. Eh. Tong taragak ta anak Pak jo anak inyo. Gagah. Cinta gagah dari urang yang mantak buruak tu. Jam 9 pai suak deh. Ah, pulang deh. Deh, deh. Ka tengkai kaki ah. Tagak-tagak lah. Deh, dah. Wah. Kemana? Mana anak tadi deh? Sudah balik, hari lu ni nak pulang ni. Mak, mintak pitih, Mak, ah. Teka pitih dah, ah. Malam minggu beko, Mak. Eh, alah, ado pitih dah. Kami bercinta kok, ngabek lah. Bek, Mak. Mak. Ndak ado dah pitih dah. Bek, Mak. Eh, lumayan tadi, tadi. 50.000, ya. Eh, banyak lah kandang abang ko dah lah, dah. Bek, Mak. Apa, ya? Banyak duit lai. Acara apo, Mak? Duduak lah. Acara apo? Duduak lah siko lo. Halo. Ah, di ma Bapak kak? Oh, ko lah tibo, capek deh. Oh, deh, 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 deh. Tunggu ah. Yo, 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 yo. Sia, Mak? Pi urang nan suruah dah. Buek manga? Yo, beko lah. Aduh, yo, baso samo cek ko. Bang, jalan. Oh, assalamualaikum, Kak. Waalaikumsalam. Maaf, lambek deh. Lamo nunggu deh. Yo. Ko nak teh kaduo, Kak? Oh. Yang ma? Eh, ko? Ko yang gadang? Ko gadang, yo. Eh, gagah. Kamba duo, Kak? Iyo, kamba, Kak. Beda rumah, beda apak tu, Kak, yo? Iyo, nak? Nak romantis. Ko kasian lah romantis lah. Jadi, yang ma yang ka jadi calon minantu, Pak? Nah, ko. Mah, ko yang ka jadi calon, ah? Eh, ndak kawa situ deh, Pak. Ba ndak kawa? Ko urang mantak waktu tu ndak tangguang jawek, eh. Oh, yang sirah antak aki tu? Iyo. Iyo, awak antak anak, Pak? Ndak ado antak, Pak, bilo. Tu sa? Awak kan tadi lalok kan sari tadi. Ndak kamba kah? Nyo acok bonda ni kah? Ko? Iyo. Ko nak tek lah? Iyo. Jadi, Pak, kini tasarah anak apak nyo, Tek. Jadi, kalau ceknyo mantaknyo, indak pandai wak ndang, cinta ayo nyo mantak atau indak. Ndak ado, eh. Jadi, kini Pak sarankan, anak apak lah yang ma taragak, bawa lah lai. Jan, eh, jan ambiak, eh, eh, eh. Surang, Tek, tu, Tek, anak ni mah. Anak ni labiah lari, sadon. Mudah-mudahan, jadi jodoh jo anak apak, sakinah mawadah warahmah dah. Dan anak tek yang padusi ni, yo, pek jodoh lah tu, yo. Lah gadang lah tu. Nyo lai gagah. Jadi tek, lamo lah surang. Yo lah, lamo lah surang. Salamo. Lamo lah. Salamo lalu. Samo lah, tek. Anam. Iyo. Pintu kuat lah, cek boleh lah. Awak kan, pado surang tak lapeh lai. Sa awak lapeh lai. Sa semua-semua didik nak, paniang-paniang surang dah. Dipikia lah, ya, Pak. Ya, dipikia lah, Pak. Lah, pintu kuat lah, nak dipikia. Kadai no, kadai no. Ado, ah? Cantik, cantik, cantik. Kan gini ah, sebabnyo nak. Cantik, cantik, cantik. Sebabnyo nak. Iyo samo urang mudo. Cantik, cantik.